Nyob zoo rau hnub tshiab dua ib zaug ntxiv nawb tsoom phooj ywg na. Hnub no tus Noob Xais los tus Noob Xais tuaj txog na, tuaj puag pem Ua Phaj rov qab tuaj txog rov qab tuaj kawm ntawv na. Mus qhov mus tau los txog no ces nab no nab txhuv mus rau kuv yawg Xiab no na. Yog no na los yog me noov, hmo no yeej tuaj ces wb yuav ua nam na. Tub hluas nraug no tuaj es dab tsi tuaj no yog? Koj tus qaib txias, koj tus qaib txias. Qhib hnab saib koj tus qaib txias, qhib kuv tus phooj ywg saib. Niam muab nqaij no lawm, saib na tsoom phooj ywg na. Niam muab nqaij dab tsi na. Ib tuaj yog nqa ib tug qaib tuaj wb mam tau noj na yog hais. Ces nej sib cog mus saib. Koj tsis qhib qaib txias wb noj los? No yog koj tus qaib no twb yog. Tus qaib koj nqa tuaj ua na, muab qhib rau lawv saib ho. Yog tus qaib yog nqa tuaj ua no, tus qaib no. Me noov no tus no na. Ua loj kawg sav yog. Qhib kiag tawm los saib ho, lawv puas yuav tuaj nrog wb noj thiab. Yog ib leeg yog tuaj txog mas yog mus cuag poj niam tuaj mas yog laus laus ha. Me noov no mas. Tsoom phooj ywg na, tus Noob Xais nqa tus qaib no tuaj tua wb noj na, yog nws mus tsev ntev ntev, sib nco na. Yog pab ntawm nej tuaj ke los? Pab ntawm nyob Xam Nwm thiab. Hais pab no. Mas kiv. No laus tiag, kua muag txoom tag. Poj niam ces nyob tim tsev ces poj niam muab siav dhau ces. Yog, tub nab me, pub, tub nab hauv tsev mas kiv. Muab pob tawb me dhau yog. Koj tsis muab ntim cov nkev ha. Koj tsis qis no mus. Dag tuaj txog pem Xam Nwm tsis muaj nkev dag dhau. Yog nqa mus tua noj lawm. Saib na. Yog nqa mus tso ncaws yog ob tug, koj ob tug qaib koj qus qus yog. Qus qus ob tug qaib uas koj na. Thiab koj mus kov tsis laij na. Pub, pub txhuv ne. Tus qhov tsis tau tuag xwb ho koj tus qaib koj na. Rau kawg, tsis tau muab tau noj. Yog tus qaib, yog tsis muab kuv nyob ces tuag. Tsis xav noj li, ib leeg noj nceb tsis qab li yog. Tsis muab koj noj noj li. Thau los ncaws ho. Thau los saib, ub, yuav tawm lauj. Yog nqa qaib los no. Kuv yog mag hau. Me nyuam tus qaib nqa tuaj txog no tsoom phooj ywg na. Peb yog mus muab tua peb noj na, muab tua no mus hu peb sawv daws tuaj noj. Zoo nraug zoo nraug. Tus tom no los zoo nraug zoo nraug thiab lawm. Tus no los zoo nraug zoo nraug lawm tus no. Cov noob quav qaib mas cov no lawm, noob quav qaib. Yog zoo no seb tau poj niam ntej tiag, me noov. Tsis plam dhau yog koj tus qaib no. Yog, koj tus maum qaib dhau lawm 11 tug, ces muab plaub tug kuv. Koj lab rau tug. Kuv lab plaub tug lauj. Kuv lab tsib tug yog. Kuv yuav plaub kub yog. Yuav plaub kub twb tas. Ob no kuv tsis nyob los kuv tsis khoom, kuv khoom kuv muab thau, tsam kuv tsam tub sab nyiag kuv tsis khoom li. No tej neb tsis tau kawm ntawv. Rov qab tuaj txog Noom Hia no mas yawg tuaj ua yawg cov qaib no yeej tsis kov leej twg na. Nyob pem tsev kov poj niam, tuaj txog ces kov qaib. Kuv thiaj li muab tua noj yog hnub ob yawg xib tuaj ob yawg kom muab tua noj no. Yog koj tuaj pem tuaj, koj puas qaug tsheb? Koj tsis qaug? Yog koj tsis qaug, es koj tas 4 moos koj tuaj txog ne? Koj tas 4 moos koj tuaj txog ne? Tam sim no yog mus saib yawg pab nyem tub lawm. Yawg pab nyem tub no ne. Yawg pab nyem tub pab no lawm. Tiag hnub ib quaj quaj, yog hnub ib quaj quaj kuv tuaj kab kab teeb kuv tsis taug luag. Nas tsuag tom cas tiag. Pliag mam los ua ib lub nkuaj mam muab nws kaw muab tus maum cais, cais laib. Ces pub raws li rau, kuv tsis pub cov a has ntawd mas. Kuv yog xya tus koj yog plaub tug. Me Noov tuaj txog ces me Noov mus thuav me Noov tus qaib txias wb noj na. Yawg thuav mas yawg tseem thuav tus tsis tau tua xwb na. Mus txog ces yawg muab tus, yawg tua laib na. Poj niam yuav ntim, poj niam yuav ntim ib lub ncuav rau na. Rau tau kib ntsuag. Tsis noj ntsuag lawm, noj qaib txias lawm kuv na, ntev ntev no na. Yog hais peb los rau koj poj niam yog los, hais peb los koj poj niam tuaj txog los no kom poj niam txhob txhawj thiab. Na, tsis hais li na. Koj ua tsev.